Aes, mae yna ddwy gwrach y fama heddiw. O, oh, un y fama. Llall y fama. Gwrach! Siwr i ti bod yma? Good. Fresh. Efe? Be ti'n neud heddi? Mynd i watcha Griffris, Real Disgymlaen Griffris a Mattoid. Beth am ddo gwaith, Steph? O oh, ie, yeah. Fi fod gwelio ar y plant gyda. Rhwng un a chwech, Engar a Thomas y Darchen a Mari Sion a pobl. A le ar y sestiniaethwr? Fe'n hyn. Woohoo! Neisach na draw fyna, no. Joio! Beth yw'r amser o, Sian? Mae'n naw yn y bore, dwi'n meddwl. Bore Sadwrn? Bore Sadwrn, ie. Fucking just... Di pwynt sa'n bod yn gyfrifo o'n da. Wedi bod i bob cwm Bod i ein bod o laes Adam Jones! Bod yn codi bob dim El fan. Yeah, I've been dialing for 1 for 30. Let's see the vet, Adam. Dyfodol yr iaith yn y cwpan hwn. Dyma chi egin cenedl. Egin cenedl. Aled, ti ond pyjamas. So pam nes ti mynd yr fyny aros fan hyn, a dim fan hyn? Yw'r cwestiwn mawr. Fi'n gweithio lan wrth fod yn upper middle class. Ie, yeah, mae'r problem. Athro, ti'n gweld, athro. Pe, gwyna. Un dimples gyda i, wel. Ie, un dimples gyda i. Ond y darganfyddiad... Dwi'n chwech o gyda i ddau. Y darganfyddiad mawr mae Ceri Cynning sy'n wedi'i gwneud bore yma ydy. Ti am ddeith y byd, Ceri? Bod o'n goc oen. Elen, pa i ddim o wirio nhw an? Mae'n siŵr ei hwn ar y website. Ie, mae'n... Ie, bod fi'n goc oen. Bod fi... Dim gweis di ffeindio allan pwy ydw i eto. A fe'n teud ydy? Ond wedi manager. Cynion, ti old esgysodion Y dyglwyd a sy'n llen fy nghristia Ti'n dod nôl bob tro A mae'n halon i yn chwarae i trwy'n Y pafiliwn yn agor nawr Y band canta ymlaen mewn hanner awr Y pan ti'n ars fan hyn Does dim croeso i gael y waith i ti ar dael nawr Y pan ti'n cael fi'n ffrind Mae'n waith i ti fynd cerad i flan na naw Paid i disgwyl i byd Dwi ti ddim i mi tro at y sodla Paid i brysio yn ôl Does dim hiraeth heno Does dim hiraeth Does dim hiraeth i chdi heno Thank you.
Ti'n cofio amser dag dde? Ie, dw, ie.
Edrych ar y llyged. Gyda ni gan yr enw 93, ac o'n i'n moyn newid i geiriau 62, a diw'n mynodlu gyda gweddill y gan. Nes ni drio? Gall ni falle newid enw Sianel. I Sianel 63. 93. Nôl i 63. O, 63. Reit, na gofyn i Fred Francis. Gofyn i Fred. Okay. Newid cwrs hanes. Just er mwyn odlu can ni. Okay. Just nawn ni ddyleu hanes Cymru a phob peth sy'n bwysig a sydd wedi digwydd dros y blynyddoedd y tŷ. Na. Pa fus yn 62? Mae ti gwestiwn. Ateb ar cedyn post. Pa fus? Be, yr araith? Mis chwefrod. Achos nath ni lansio yn yr un mis. Byddai fe'n onri 63? Rai, gall ni newid hwnna hefyd? Just newid cwrs hanes! Na, just dweud. Wikipedia's in wrong. Just dweud bod e'n wahanol. Gymdeithas am fod ar flaen y gad yn brwydro am le i'r iaith ar hyd y blynyddoedd a wy'n dymuno hir oes i'r gymdeithas ar gyfer y dyfodol. Mae'n olygu lot i fi achos dwi wedi dysgu siarad Cymraeg a dwi yn defnyddio'r Cymraeg bob dydd. So, penblwydd hapus a diolch am y holl waith. Penblwydd hapus i'r Cymdeithas yr Iaith. 50 blynedd, ffantastig. Penblwydd hapus i Cymdeithas yr Iaith. Mae'n sylfaen arbennig bod ni wedi bod yn dyflu ar 50 mlynedd a gobeithio bydd 50 mlynedd arall i ni a bod ni'n gallu cefnogi talent fel Heavy Jones yn y dyfodol. Byddwn ni wedi marw erbyn hynny yn ymwneud. Na, chi ond wedi bod yn Penblwydd hapus, Cymdeithas yr Iaith, chi'n 50 oed a diolch chi bawb sydd bod yn rhan o'r ymgyrch a fi gobeithio allwn ni chwildro eto i cael mwy o hawlau i'r iaith Cymraeg. Hoffwn ni dweud Penblwydd hapus y Cymdeithas yr Iaith yn 50 blynedd oed, a diolch i'r penwythnos. Mae'n rhywbeth i fi sy'n... dwi'n... falch ar fod... prawd o fod yn Cymraeg. Ni yw y byd Does yn ein cyfoedion achos ni yw y byd Ni yw y byd Pe'n blwydd hapusig Cymdeithas mae iaith Gymraeg yn meddwl popeth i mi, really, achos mae iaith i bywyd fi wedi newid yn cyfangwb yn nes i mi ddysgu iaith. Felly, diolch! Penrwy Paris, Cymru Plus. Os mae'r iaith Gymraeg yn fyw, mae'n rhaid i popeth newid. Wwp, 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 wwp.
Drummer yr angen. Basser yr angen. Ond mae'n os y ddau o'n rhywun. Mae boi yr angen yn hoffi nos yna ma, so... Yr angen. A ti? Llyfrgell. O, pwynt i ddech fe yna? Just hang on, fel bo fi yma, just hang on. Y peth yw, rhaid, nid S4C yw hwn, rhaid. Os ti ddim wedi ges, o, nid S4C yw hwn, rhaid. Dyma beth sydd ar ôl o'r mudiad cenedlaethol. Diolch. Darn bach o pizza cyn mynd i gwely. Darn bach o pizza cyn elo'r hael yw bryn. Siwai! Fe'n yw Jack ar ein canu am angen. Beth i bod? Beth i bod? Beth i siarad yn ti? Sianel 62! Sianel 62! A sut mae'n teimlo? Ych chi di ennill pleidlais y cyhoedd? Mae'n teimlo wych. Nŵn ath pleidlaisio? Pleidlais public, mae'n teimlo wych. Esbonio i bobl arall beth yn union dyn ni'n trio. Dyn ni'n meddwl. Ruth, beth ti'n meddwl? Dwi'n meddwl mae'n fwy na ffordd cyfathrebu. Dwi'n meddwl mae'n ffordd bod yn hollol creadigol efo rhywbeth sydd yn perthyn i chdi. Mae'n rhywbeth sydd yn gallu dablygu efo chdi. Mae'n rhywbeth sy'n gallu cael ei troi mewn i chdi. A mae'n rhywbeth sy'n gallu cael ei adeiladu hebddo chdi. So mewn ffordd, mae'r iaith yn fyw y diolch. Mae'n blynedd.
Helo. Helo. Sianel 62. Sonari. Ie. O beth ydych chi'n feddwl o'r Gymraeg a lle da ni a unrhyw beth? Am y Gymraeg? Iaith Gymraeg. Fam, gyda i ddechrau. Mae'r iaith Gymraeg yn eitha cyfoethog ar y minnau. Dim eisiau pobl ifanc, ti'n meddwl? Ond bwysig mae'n sy'n o'r Gymraeg yn cario ymlaen. Fel mae hi. Ia. Neu... Sens. Dyna pam fel ni... Ie. Sy'n o'r Gymraeg. Gael stwff fel hyn. Yn bwysig bod bandiau fel Tsunami a bandiau fel hyn yn cadw i fynd. So be dwi'n licio ed i'r ffaith bod yn gallu defnyddio'r iaith i mantais fi o be dwi'n neud, sef rap a falle, a fod yn unigol. Dwi'n meddwl bod o'n pwysig defnyddio'r iaith i fod yn unigol. Lovely. That's my shit. That's my shit. Yeah.